many, many. Bayina nyonso ke vanda na nganda. Nge vanda Mukongo, mu-Debraziste, Mumboshi, muntu ya Pompidou. Bidilu na bidilu. Beno ke wa bidilu ya ngolo neti bantu ba ke na yoka vanda tiya, tiya nsisi. Beno wa. Mathurin ke na kufwa beno. Mathurin ke na kuyiba babima. Mathurin ke na kubebisaka. Beno ke na kubulila Mathurin maboko. Biboba yina ke na kubakaka lulendo na lutumunu ya kutuba ti bani bantu ya ndwenga ke na kuna kufukama na mantwala ya muntu ya inza ya nzenza. Muntu me katuka na insi ya nzenza ke na kufukumisaka biboba ya beto, bankoko ya beto. Samu na diambu ya lumeya. Lumeya yina ke ya nani? Ya beno mosi. Yayi wapi mutindu ya mpila ya bantu yayi? Yayi mutindu ya mpila ya bantu yayi? Yayi wapi mutindu ya mpila ya bantu yayi? Yina wapi luzolo ya mbongo yina? Yina wapi luzolo ya mbongo yina? Yina ke sala ke nge tekisa dikanda, tekisa bantoto. Bika muntu ya insi ya nzenza kubuna ntulu. Munu ni Mathurin. Munu ni Mathurin. Yayi bantoto ya munu. Même bibulu na mvinda ke vukanaka, me tuba ti, oh. Mais nkosi ya ke sosa kulakisa yandi nani? Ah, beto kota na kintwadi. Beto kudia nyenye, beto kudia yandi. Même babinyonyi ke kota na kintwadi. Ke tuba ti, oh, mais muntu ya ke sosa kulakisa ki? Babinyonyi me kwiza na mpumbu. Ba ke na kwiza na mpumbu, ba nyonso na mbala mosi. Ba me montrer. Même bankami ke tuba ti, oh, mais muntu ya ke sosa kulakisa ki? Kuma beto bankami, beto koteno na kintwadi ya bankami. Ba me kota, ba ke na kudia. Même banyosi ke tuba ti, oh, mais muntu ya ke sosa kulakisa ki? Ba me pumbuka ba nyonso. Bambosi ba yina ke na kwenda, ba nyonso na kati ya nge. Même bibulu ke kuwa ndinga. Ndinga ya makedika, ndinga ya nungunu, ndinga ya kintwadi, ndinga ya kutunga, ya kubumba. Yayi ke diambu ya luzingu ya Bakongo na kati ya bantoto ya bawu. Beto me kwenda ve na bwala ya nkaka. Beto me kwenda ve na bwala ya nkaka. Na kusosa kuzonza ti yayi bantoto ya beto. Mais yina ke bantoto bankoko ya beto bikila beto. Yina me ke yimbila: Kongo e Kongo die, Kongo dieto bankaka basisa dio Kongo. Kongo e Kongo die, Kongo dieto bankaka basisa dio. Beno ke yimbila yina ke Kongo yina bankaka ya beto bikila beto. Beno ke tuba: Lulendo lwa tata, lulendo, lulendo lwa tata. Lulendo ke ya tata. Tata me pesa beno Kongo yina. Yina bankaka ya beto me bikila beto. Meno mwa beno me buta mazono. Beno ke na kulemana kunwanina Kongo yina bankoko ya beno nwaninaka. Bankoko ya beno bamenga ba me tengama kuna. Menga me tengama. Yayi wapi mutindu ya mpila ya bantu yayi? Yayi wapi mutindu ya mpila ya ntwenya yayi? Yayi wapi mutindu ya mpila ya kibusi yayi? Beto telameno. Mu kanisa ti mwa mambu yayi mu me tuba, me kota na makutu ya nge. Si nge ke mama, tata, bakula. Fungula meso. Yayi ke mambu ya luzingu ya Bakongo nyonso. Beto ke kaka muntu mosi. Ba ke bokilaka peuple Kongo. Beno me kuwa. Beto ke kaka dikanda mosi. Peuple Kongo. Maintenant beno tala mayele ya mutantu. Mayele ya mutantu ke kota. Ke tuba: Oh, beno Balari, beno luti Babembe. Oh, beno Bavili, beno luti Bakamba. Oh, beno Badondo, beno luti Bayaka. Oh, beno Babusi, Batsangi, beno luti Bakuni. Na kukabula beto ntangu nyonso. Samu ba kwiza mena, ba baka lulendo, luyalu, ba twadisa mbongo, ba kufwa kingandi, kisungulu, ba kudia, kunwa, mavumu ya ba kutatamana kwa ya kutunda, mutindu yayi, bantu neti babuya, lenda vanda na pantalon ya kukanga mutindu yayi, kivumu ya kutunda, ke na kutambula. Babantu neti bambulu, bantu ya insi ya nzenza, ntu ya gaillard, mwa nzutu ya fioti, mwa kinkundi. Nani ke tuba, à partir ya 19 heures, beno nyonso na kati ya bayinzo, na kati ya banzoto ya yandi ve. Beno ke kuma na bula maboko. Yayi mutindu ya mpila ya bantu yayi. Bakongo kele dikanda mosi. Bakongo na ntangu ya ke na kutuba na ndinga mosi. Bakongo ke na kudiata na nzila mosi. Nzila ya kiyenge ya Bakongo nyonso. Kintwadi ya Bakongo nyonso. Kukota, bawu nyonso kintwadi mutindu muntu mosi ke na kukota na bwatu ya Noa. Kukangama na lulendo ya mfumu ya bawu, Tulendo Nzambi Mpungu, mfumu ya Bakongo. Kukota na kintwadi, na ngwisani, na kiyenge ya bankaka ya beto, na kukanga Kongo yina ya bantoto ya longo, yina ndinga ya Tata Nzambi ke kuwakana. Yina yandi mosi ke kwiza na bambazi yandi kubaka lutumunu, kupesa bimvwama nyonso na bantu ya yandi. Mukongo ke kuma muntu na busina. Mukongo ya vanda na bumputu me kuma na busina. Mukongo nyonso me kuma na busina. Beto ke bumba busina ya beto. Beto na kukabula na bayina beto zola. Inza ya mona yina ke na kutungwama. Muntu mosi ve ke na luve, na lulendo ya kukanga nzila yina. Yina Tulendo Nzambi Mpungu, mfumu ya Bakongo, me kwiza kutula kuna. Bakula na kilumbu ya kilumingu yayi. Yina beto ke na kukota beto nyonso na nzila yina. Kuvutuka na manima, kulenda ve, muntu ve lenda kuvutuka manima. Kutala na manima, muntu ve ke kutala na manima. Samu ti beto zola ve ata Mukongo mosi ke kuma kiteki ya mungwa. Beto nyonso ke na kubasika na insi yina bantu ya Pompidou, mindele ya imbi yina me sala kuna na kunata bantu ya insi ya nzenza mutindu ba Mbochi. Yina ke ve Mukongo na menga ya Mukongo. Beto ke bingisa to kufwa yandi, ni mutindu yina. Bakula. Yina ba ke na kufwa beno na kibulu ya nsisi. Beno ke kuna kuyufula. Ah, kingandi lenda sala ve, beto na bana kana kintwadi na kibulu yayi. Kibulu yina ke na kufwa babana ya nge ntangu nyonso. Kuzenga bayintu. Kubebisa. Nge ke kuna kubula maboko. Samu nge ke na mwa kento ya Mumbochi, mwa dikangu ya Mumbochi. Kuna kuyiba bambongo ya nge mosi. Kwiza kupesa nge mwa ba 2000 euros, mwa 5 dollars, mwa quelques CFA. Nge ke kuna kubula maboko. Bantwenya ya beto me kuma bimpumbulu na banzila. Nkondolo ya kisalu, nkondolo ya likole. Bampasi ke na kubula. Bidilu ke na kukwamisa. Beno ke kaka kuna. Kaka kuna, kulanda bawu ntangu nyonso. Na mayele ya bawu ba me kubika. Bambulumbulu ya kukuba ya bawu. Kusalila mambu ya mbongo ni bawu. Luyalu ni bawu. Kimfumu ni bawu. Kutumama ni bawu. Beno ke kuna. Mutindu bayina kaka ke kongolaka banzila. Même kukongola banzila, yina mpe ba me kuwangula. Bampasi me kukula. Mukongo me kuma kuna kudia madia na kati ya bamazala. Mukongo ke na kudia na kati ya mazala. Mukongo me kuma kaka dikasa ya mpamba ke na kulendila na dizulu, na maza. Bamama ke na kukonda na kubakula. Babibunda ke na kukonda na kubakula. Bayina vanda kuzakisa ti ba kele bantu ya ndwenga, babiboba. Bayina zola kulakisa nzila, me kwenda kintwadi na mukuyu, na muntu ya insi ya nzenza. Ba ke na kufukama, mabongi na ntoto, ke na kuzamina muntu yina ya insi ya nzenza. Beno ke biboba ve, beno ke bamabunda ve, beno ke kaka babisadi ya bale na diambu ya bivumu ya beno. Inki beto bantwenya ke kusala? Beto ke kutobola babivumu yina, mosi na mosi, kupasula yawu, kutula beno na tiya ya bakasia. Tiya ya bakasia, kuyoka beno na mantwala ya bantu nyonso. Samu ti ya vanda kusonama na babuku, yina ke kwiza bantu baka ti, oh, babana yina, mpeve ya Tata Nzambi kusimbaka mutindu mpeve ya longo, bampeve ya bankoko ya bawu. Bayina kukangaka Kongo dieto, bankaka basisa dio Kongo, me kukotila na babana yina. Ba me kutelama na ngi, na kati ya lulendo, lutumunu ya mfumu ya bawu. Ba me kupasula babivumu na babibunda yina bandi kusalila muntu ya insi ya nzenza. Ba me kuyoka bandumba, bamama, bantwenya bandi kubula muntu ya insi ya nzenza maboko. Ni mutindu yina ke salama. Kiadi ke vanda ve. Beno tuma na Bambosi na ba Debraziste. Beno kudia ya beno. Beno kunwa ya beno. Beno sepela. Beno tatamana kuseka Bakongo. Beno tatamana na kubina ya beno, na kulosa, kukabula bambongo na bayina ke na kuyula beno bamikunga. Beno kutatamana na kusumba batomabilu, kukota na bamimpepe ya ntalu, kusumba bayinzo ya ntalu na bwala ya Mputu. Beno kutatamana kusala nyonso yina. Yayi ke ntete ntangu ya beno. Kansi, ntangu yina ngunga ke kubula, mba! Imeni, bidilu, yina bwanaka kilengi, nsayi, makinu, e kuma maniongo, nkumbu ya beno nyonso na insi ya ntoto, wo! Mutindu beto ke tuba beno nyonso na kati ya ndiambu ya De Brazza, na nkumbu ya Tata Nzambi Lulendo, mfumu ya Bakongo, na nkumbu ya bankoko ya beto, na nzila ya Loango, Loudima na Kinkala. Pongi me tuba, imeni, mutindu mpeve me twadisa, mutindu bankoko me twadisa. Mukongo ke kele Manzau. Mukongo kele kokoko Kongo ditadi. Kokoko Kongo ditadi. Kokoko Kongo ditadi. Matondo na ngwilu ya mbote. Nzambi kubieka, bankoko kutwadisa, ba kutatamana na kukanga nyamba ya maza, bankoko ke ya kusimba, Tata Nzambi, yandi mosi ke kutwadisa tii na kilumbu yina, tiya ya nsisi ya Bakongo, kilumbu yina Pongi, mutindu Général Mikaya Pongi, kinkuti ikele ve na nzutu, mu batia yandi na insi, makulungulu, misila tatu. Mosi na diboko ya kento, ya nkaka na diboko ya bakala, ya nkaka na zulu ya intu, mpe na kukota na kati ya babwala ya mindele, babwala ya Bambosi, na kutsamuna menga na bibende nyonso. Abu, abu, pia.